Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya kedatangan pasien ya. Ini laptop HP tipe BS128TX. Ini mau di-upgrade ya, pengen di-upgrade SSD sama RAM. Ini spesifikasi RAM-nya 4GB, harddisknya 1TB. Dia mau upgrade harddisk diganti ke SSD yang 240GB. Terus RAM ditambahin 4GB lagi karena awalnya ini 4GB, tambahin 4GB lagi. Dan ini SSD-nya ya dari Adata. SSD Adata 240GB. Ini RAM-nya masih dari Adata juga. Yang 4GB juga RAM-nya. Sama nanti harddisk mau dijadiin harddisk eksternal. Ini pakai casing dari Vivan ya, casing Vivan yang SATA 3.0 USB 3.0 juga. Jadi ini bahan-bahan upgrade-nya, ada SSD, RAM, sama ini nanti buat harddisk eksternalnya. Oke, langsung kita bongkar aja laptopnya. Oke, sebelumnya kita siapin dulu obeng plus ya, obeng plusnya nih. Terus kita buka dulu baterainya, kita lepas dulu baterainya ya. Oke, kita buka baut yang buat ini DVD-nya, DVD ROM-nya. Terus kita tarik. Tempat bautnya ya. Oke, lanjut kita buka semua baut-baut yang ada di sini. Oke, seperti ini penampilannya ya. Ini penampilan dalaman dari laptop HP BS128TX. Ini kita lepas dulu ya. Yang ini bagian harddisk kita lepas. Nah, kita lepas dulu. Ada baut yang sini nih, baut mikrofon, speaker ini ya, baut speaker. Kita lepas. Ininya kabel ini kita lepas. Nah, ini bagian port USB nya juga kita lepas. Nah, kita angkat ya. Nah, ini tinggal kita tarik. Nah, gitu ya. Nah, ini harddisknya nih. Kita buka ininya. Ini bracket harddisknya kita buka. Ini di bracket harddisk ada 4 baut ya, kiri kanan, kiri 2, kanan 2. Oke.
Oke, setelah dibuka semua baut di bracket harddisk ini, kita tarik harddisknya. Nah, seperti ini. Oke, ini harddisknya ya, kita simpan dulu. Oke, ini SSD-nya ya. Kita buka SSD-nya, kita pasang nanti. Nah, ini SSD-nya. Adata 240 GB, ini ringan ya, ringan banget, 3 kali lebih ringan dari harddisk tadi ya, ini ringan. Oke, kita pasang ke bracket ini ya. Nah, ini bracketnya pas. Oke, kita baut lagi, kita pasangkan bautnya. Oke, kita pasangkan SSD-nya seperti ini. Oke, pas ya. Lanjut kita pasangin lagi port USB-nya. Oke, kita baut lagi ya. Pasangkan bautnya. Kabel ini kita pasangkan. Oke, speaker pasangin lagi, baut lagi. Oke, pemasangan SSD sudah selesai. Kita lanjut pasang RAM. Nah, ini RAM-nya ya. Nah, ini tampilan RAM-nya. Oke, ini ya. Adata kita pasang di bagian ini mungkin ya. Oke, udah terpasang. Oke, harddisk SSD udah ya. SSD harddisknya udah dilepas, udah ganti ke SSD. RAM-nya udah dipasang ya. Ini 4 GB, ini 4 GB jadi 8 GB. Oke, pemasangan SSD RAM sudah selesai. Sekarang kita pasang lagi casingnya ya. Oke, kita pasang casing.
Oke, bongkar udah, kita pasang SSD nya udah ya, ganti hard disk ya, hard disk ini udah diganti ke SSD ya, udah diganti, tadi udah dipasang SSD nya, SSD udah dipasang, RAM nya udah dipasang ya, dari awalnya 4 GB jadi 8 GB. Tapi untuk proses selanjutnya, karena ini si yang punya laptopnya gak mau di cloning Windows yang sebelumnya, jadi pengen diinstal ulang ya. Jadi untuk proses install ulangnya ada di video berikutnya ya. Dan untuk sekarang kita pasangin ini casing habis eksternalnya. Harddisk tadi yang internal bawaan laptop ini dipakai untuk atau dijadikan sebagai harddisk eksternal biar bisa dibawa kemana-mana katanya. Oke, ini harddisk internal jadi eksternal, pakai casing dari Vivan ya. Oke, untuk proses instalasi dan percobaan SSD sama RAM-nya ada di video berikutnya ya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.